Saluto al mundo. Mi nombre es Tania. Kai mi loĝas en la Nederlando, en Amsterdamo. Con mia tre terura hundo. Hodiaŭ. Mi decidas filmi min mem por registri mian progreson kun Esperanto paroli. Mi spektis la filmeton de Becky de Keep It Simple Esperanto kaj ŝi filmis ŝin mem paroli tre malrapide kiel mi. Kaj mi pensas mi ankaŭ filmas min mem, ĉar mi nivelo de paroli ne estas bona nun. Mi paralaĉas. Mi ne volas paŭzi mian filmon por montri al vi ke mi pensas multe pri la vortoj. Do multa silento. mi demandis Twittere ke iu havas demandojn por mi por respondi en la filmeto. Mi havas demandojn. La unua demando estis: ĉu vi volas esti kato aŭ hundo? Kato. Kaj eble hundo. Ne, kato. Ĉar kato povas grimpi en la arbon. Kaj mi pensas, ke kato ne havas altafobion. Mi havas altafobion. Iomete. Mi ankaŭ loĝas en la sesa etaĝo de mia konstruaĵo. Do, kato. Ankaŭ katoj havas tre bonajn dentojn. Akraj dentojn. Ĉi tio ne estas facila. Mi havas multajn demandojn, sed mi ne povas respondi al ĉio, ĉar mi ne scias la vortojn. Ja. Jes. Kiam vi komencis lerni kial kaj kiel Esperanton? Mi komencis antaŭ multajn jarojn, sed ne tre serioza. Nun mi komencis
antaŭ unu jaroj jaro pli serioza. Mi usas Duolingo kaj lernu.net kaj vortaron. Mi usas vortarojn. Mi havas multajn vortarojn. Mi ankaŭ uzas Twitteron kaj Mastodonon, Instagramon, YouTubeon kaj Facebookon. Mi provas paroli per tajpi kun aliaj homoj tage. Chitage. Mi pensas en Amsterdamo troviĝas Esperanto klubo, sed mi havas socian akcion. Mi ne tre ŝatas renkonti homojn kiun mi ne konas. Mi havas problemon. Kiuj estas viaj hobioj? Mia ŝatokupoj. Yes. Mi havas ŝatokupoj. Mi ŝatas triki kaj kroĉeti. Mi kroĉetas la grandan litkovrilon. Mi trikas ĉapelojn, multajn ĉapelojn. Mi trikas skarpojn. Kaj mi nun havas la katenojn, ĝustaj koloraj katenojn por triki Esperanto ĉapelon. Jes, do mi trikos ĉapelon por persono kiu demandas al mi ĉu mi volas triki ĉapelon. Jes, mi volas triki ĉapelon. Nun mi tre lacas, do mi finos ĝis la revido.